вашим семьям за все, что вы делаете, за все, что вы делаете. В мире всего 4 пары. Согласны? Как вы думаете? Ваши. Интересно? А, нет. Замечательно. Понимаю, что многие боятся этих приборов. Но спросите, когда придется забыть. Нормальные годы перейти. Дорогие украинцы, после промови на выборах мы... Річний син сказав, пан, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Така ситуація. Виповнювати всі наші обіцянки нашим громадянам. Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут. Я мав виїхати вночі. Якщо так, то що це?